Congratulations, Presidente! Your swift rise to power is an inspiration. A good ruler knows what goes on in every corner of his country. Let us Sometimes you will want to take a closer look at the little people on the streets and their daily lives. Try zooming in as close as possible with the mouse wheel or the page down key. Good job, Presidente! With such marvelous, the world becomes bigger or smaller according to your will. Bueno! You can also tilt the camera by holding down the middle mouse button or Alt and moving the mouse up or down. Why don't you try this now? According to our intellectuals and some guy named Albert, time is relative to the wind. Look how very good, Presidente! Do you know what the most precious resource? Buenas tardes. The bars in the overall tab represent what a citizen needs at the moment. They will... Presidente. Here you can see how pleased this person is by the different factors in his life. His job, his house, the healthcare he received. When people are hungry, they go to the food-producing farms to get food for their... It is very important to have your farms... You have given your order, and your farmers are on their... it seems that this farm is also understaffed. In order to attract... Muy buena. Presidente, can you fire Pedro Mendoza for me? He is lazy and always complains about everything. Not to mention that he shamelessly cheats at poker. In order to... Haha! Goodbye, Pedro, and good luck on the labor market. Now, you can check different statistics related to the current situation on the island in the almanac. Tropico makes its pesos from tobacco exports at the moment. When the tobacco crops are ready, the farmers gather them and store them at the farm. Then teamsters... Presidente, let me tell you. Edicts are different, President. Presidente, it is always good to practice your... The island is running smoothly, but you may address any hot issue that you view as a serious problem. You may praise anyone you wish. I am sure they will appreciate it. As for promises, the religious faction is always on my back because we still... Ay caramba! Presidente, it seems that the practice speech has somehow been leaked to the public. The religious faction is very pleased at the moment, but if you do not...
Very good, Presidente. These good-for-nothing builders have... Our new church is ready, Presidente, but there is no priest, so it stays locked. Not every faithful is cut out to be a priest. In order to preach sermons to the faithful, the worker must have at least a high school education. Enough about the affairs of the little people, Presidente. What is it now? I am glad you decided to get out of the palace, Presidente. Let us go for a walk in our beautiful... Are you a rebel? It's always all work and no play for Presidente. Presidente, I can now see why you are in power and I am just your humble servant. You truly know how to move. What do you want? I'm busy ruling. Buenos días.
Good morning, Tropico! I am Juanito, and this is Tropico News Today, keeping a finger on the pulse of the nation. Stay tuned to DNT for the best music and the most optimistic news. What matter requires Presidente's attention? Tomorrow, we expect a heavy rain of frogs. This unusual phenomenon is apparently not so unusual, since our neighbors claimed even stranger stuff was falling from the sky, including sardines, jellyfish, alligators, and sadly, cows. El Presidente said that it's better raining frogs than men. Bésame.
Buenas tardes. A recent survey ¿Qué among the necesitas? population of Tropico has revealed that most of the citizens on the island are unhappy with their quality of life. We suspect that a statistical error is responsible for those flawed results. Tropico is spiraling into debt as the money in the national treasury has been depleted. If measures are not taken soon, the financial situation on the island may deteriorate rapidly. I am Juanito, and I want to share something that disturbed me deeply. On my way home, I saw a whole bunch of filthy shacks. These things are popping up everywhere, and people are definitely not happy about their housing. Even living in tenements is better than this. Mi otro compadre, Pablito Paredes, el jilguero. Sí, señor. ¿Sí? ¿Qué necesitas? Lo sientas en las venas como yo. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más. A los que me escuchan y a los que nos quieren, yo se la voy a dedicar. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más. Típico, sabroso, melodioso, te va a gustar. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más. Yo vengo de Salinas, pueblo lindo, y a ellos yo quiero cantar. Oye, cómo suena así, típico, sabroso y más.
cariño. Good morning, Tropico! While some of our comrades are busy fighting the injustice around the world, the rest of us are fortunate to be living on such a beautiful island. Take a minute and thank El Presidente for our happy life on these shores. Ellos te bailan bolero, salsa y un danzón. Y se lo gozan un montón. Good morning, comrades! This is TNT, the voice of Free Tropico. We have great news. Apparently, the great Russian bear wants to give us a big furry hug. El Presidente said in a special communique that, I quote, "We wholeheartedly accept the smothering embrace of Mother Russia and believe in the everlasting comradeship between our great nations." Y bonito se juntaron pa' guarachar. Tied up in our daily problems, we rarely stop to consider the spiritual side of life. It looks like our El Presidente is also a man of pragmatic mind, as there is not even a single church built in Tropico. Surveys suggest that the popularity of El Presidente has been dropping since the beginning of his regime. This may be due to his lackluster relations with the leading factions on the island.
24 de junio, aquí en Canadá, invierno y verano, latinoamericano, Maraca y Vitramo, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, 24 de junio es hora de cantar, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, aquí en Canadá es tiempo de bailar, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, invierno y verano nunca hay que cansar, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, latinoamericano junto a parrandear, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar, olole, hola, Maraca y Vitramo no hay que descansar, olole, hola, la noche me llama que venga a bailar. No me interesa. Today, we have a special weather report from El Presidente himself. He predicts the night will be calm, starry, and sunny. Remember that our Presidente is always right, even when he's wrong. This is TN
TNT with disturbing news. The situation on the island is growing unstable. Rebels are getting bolder each passing day as island military does not have the manpower to handle the rising threat. Ay, oye, ¿dónde está mi chica? Que no la puedo encontrar. Linda chica, ven acá, porque estás lejos de mí. Ven conmigo, bésame, tú te quedas aquí. Seguro que sí. ¿Qué ocurre? Linda chica, ven acá, porque estás lejos de mí. Ven conmigo, bésame, tú te quedas aquí. Esta noche ven a gozar. Esta noche dame tu amor. Linda chica, ven acá, porque estás lejos de mí. Ven conmigo, bésame, tú te quedas aquí. Oye, es que la quiero demasiado. Arriba que llegó mi mambo. Cosa guajiro. Yes. Vamos a mi sombra, que Camagüey te está escuchando. No creo en coincidencia, yo no creo en brujería. Un guineo que está verde hoy está maduro al otro día. Aunque nunca le dé el sol, aunque tú lo veas distinto, el proceso sigue y sigue y cada día se pone más pinto. Por eso el vecino mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que él es raro y que su guineo no se maduró. Por eso el vecino mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que él es raro y que su guineo no se maduró. ¿Qué necesita? Yo no creo en coincidencia, yo no creo en brujería. Un guineo que está verde hoy está maduro al otro día. Aunque nunca le den el sol, aunque tú lo veas distinto, el proceso sigue y sigue y cada día se pone más pinto. Por eso el vecino mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que él es raro y que su guineo no se maduró. Por eso el vecino mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que él es raro y que su guineo no se maduró. Yo no sé lo que le pasa a él, por aquí te lo aseguro. Que él se le queda verde, pero el mío se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa a él, por aquí te lo aseguro. Que él se le queda verde, pero el mío se pone maduro. Por eso el vecino ¿Excelencia? mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que ¿Qué ocurre? su guineo no se maduró. Por eso el vecino mío, su mujer lo abandonó. Ella dice que él es raro y que su guineo no se maduró. Yo no sé lo que le
muchachas de mi barrio se pasan de arriba abajo, mirando por la ventana a ver si el guineo ya se ha madurado. Las muchachas de mi barrio se pasan de arriba abajo, mirando por la ventana a ver si el guineo ya se ha madurado. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Ajá. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa, por eso te lo aseguro. Si el de se le queda verde, mira, yo te lo juro. Yo no sé lo que le pasa, por eso te lo aseguro. Si el de se le queda verde, mamita, mira, te lo aseguro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Si el de se le queda verde, el mío se pone maduro. Por eso es que la muchacha siempre lo busca, yo te lo juro. Si el de se le queda verde, el mío se pone maduro. Por eso es que la muchacha siempre lo busca, yo te lo juro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Yo no sé lo que le pasa, por aquí te lo seguro, que de se le queda verde, pero no se pone maduro. Buenas tardes.